India det kachari aron along tok anglong tame ilitum non anta ningkan throksi kep artap mar-et lo seta labangso tun cherek aputhak ke kopisi nanghin do. Article 244A ilitum 1969 aningkan pen ilitum papludundut aphi ke non an ke itum kechehang cheturok lo mati, chelongledetlo mati. Laso angbong pen organization lapen political party akimi ta nangklanglo. Setame chununedetlo. More power pu laso nangpiji ilitum aphan kedamtang 1995 aningkan ta itum theklonglo ke. Lapen 2012 aningkan, 2021 aningkan ason theklonglo mati. More power ilitum aphan nangpi ke. Lasi Article 244A ilitum aphan nangpipedet apot ilitum penang an atum ilitum mathapla. Laso apot kopi pusi nangpipedet ma pu athe abang ke lahelo, non government atum aning kedokde nai ke la tribal atum, tribes atum jakong chelonglok nang pu apor abang. Laso ajakong ke ilitum aphan nangpi ke lake Sixth Schedule helo. Sixth Schedule along paragraph 20 along ketok do je Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao, including Khasi, Garo, Jaintia Hills pen lapen ke hala Manipur, Mizoram half part ke lake tribal area pulo. Lasi la tribal area pulo tangte lake longle phelang pen chenglok kadokave hem phuta tribal atum lo lake. Inglong aso atum lo lake. Lapen ke laso pen ajoksi hala Article 244A kekim along ta paragraph 20 pacherapdun pensi Article 244A kimunji pulo. Pulo tangte ilitum aphan autonomous state le nangpi sitame lake tribal state si manpo. Lasi laso tribal state kapamanji pu abang ke Assam government atum punon lapen ke central government atum punon an aning dok-o-ik, aning samo-ik. Pi pulo pulo tangte tribal state jongsi manlo pulo tangte Meghalaya ason cheplangdetpo lake. Pulo tangte dak vote kejok pen chenglok longle phelang hem pu election kejok lapen ke officer lapen ke sakuri kado sitame tribal atumsi kelongji aron dokoklo lake, a-rights dokoklo lake, paragraph 20 pen. Lasi hala Sixth Schedule pacherapdunlok ajoinesi Article 244A nangkepiji aphan abang ke government atum sungkrunglo non. Setame isi alam hedi, Article 244A nangkapa-implement along hala paragraph 20 abang nangnelo pulo tangte ilitum labang kelongjoi ke tahai. Pi pulo pulo tangte lake general state si mandetpo. General state pulo tangte non Assam along general state lo lake. La plain district along an ke non Golaghat district mo non, Nagaon district atum theklong te general state dak ke. General state pulo tangte angtan pen kebe keche atum majok le nangdo seta, vang seta, ladak ke longle ta namlonglo, do ta dolonglo, vote ta joklonglo, longle phelang hem.